Alright, mjamano sana mwanchumurigile karibu tena upande mwingine wa studio. Egerdoch komanyora pasta nyaragusanga mo 9 na radiali Kristo amuriganite sengencho yeli tukeligali ale anajua kwamba ni mengi ametenda na atazidi kutenda kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Karibu sana pasta. Asante. Na kieso kwa rumbiere. Twabokire bia. Yeso berumia. Karibu sana. Asante. Boro nda se faida yo murigile na bokurigile kamera liga utotebili taliago tutebinka ikwarwa na ande kanisa kiokorandia kisha baadaye utungisha kwa neno. Nyasaya nyari gutosine tuensia sobwamo. Karibu sana. Asante mtu. Itamani pi na mwa kwa Nyasaye asinge nchini mabinga bune yiga. Geko yangiri waga na ndiko ikase studio ya this TV. Itamani pi niko na rule asumu chiokoro kwa kamera. Mkorandia asikanise kwa Jesus Victory Global Church. Naweka Samarieta niko nkoro kwa Apostle Charles Nyakundi Masese. Musare wa Kemera pale na kanisa liko pale Kemera. Segolende neli Nyasaye ngambu ya mono oyo minto asengi nchuko ngaligania Nyasaye konyora lebo galigiya yogo ikase ya obisi yiga usase studio yaito twanje tekoligerelia ya Getembe TV. Golende asengi nchi ayigo asengi yebyo nicyo yabana ba Nyasaye nigo nte tukumukiri bageliga ngende ya maseyemo asengi ngana Nyasaye asema bya lero na amanyina Nyasaye oyumuya oyo tuwaneleire Nyasaye oyumuya oyo tokonyi obwale aturusiye na atikito dusinga unechiga ase baba na Nyasaye gabana nimwensi ase asimurigeretie NTV yaito ase mambia bono tagete mo baba Nyasaye ochite bale tringali Nyasaye ase ndo ngabire kama nitatu mali Nyasaye iko naiko sabanga tu sabe elini tu so ase ngali Nyasaye ase mambia lero tiango tusiko mali Nyasaye tu sabe omo chenu tata Nyasaye ase rieta ya Yesu Kristo nako bakire nainde nako iro bonene ase mambia lero muyamona asenga ncho mwana Nyasaye kwanyoreri bagaligiya na ikira senge nche studio ya ito ya Ndis TV muyamona asenga ncho mwana bategera libonsi abayigwete nabaligere tibonsi yo monene asensengima nako bakira senge ncho mwana Nyasaye wakolira mayina inde gwanchiro monene ngatunyale ko batoko tegera lingere ligase mambia lero gosa bande nga Kristo Yesu mwana Nyasaye onyale go ntume kamune kebekero Nyasaye ekerongo kigosanga na baminto lingane liga na asabire ngo moikomo chenu Nyasaye onyale go ikase enyombe ya iga onyale go ikase egase obisi go monene ene go chikanda lingane Nyasaye nyale go kira baminto monene nyale ko baseseni abakena banene elinde banyale ko nyorogo seni go kurwa sole elinde bakona isiko noko tukibikorera senge njo kwa gweneire nimi ya manyinga Kristo Yesu oyo ro mutoli na sabire amono kwegena amen yango tukanda seli ngane Nyasaye ase emambia lero yango batoko seseni wa togenda ngasi jibiri cheito ase kitabu kya monene Nyasaye ekitabu kya Yohana tegetoli kitabu kya Yohana isano tunyale ko tokorora mangana na roro Nyasaye ito atokanele tia semambi ya lero tunyale ko batokonyora ase biro bingabune biga ase kitabu ekyo kya Yohana isano tuchakere yemo togenda ko chinsi yake Biblia ndachiko soma aso munworia uito wiki Swahili nkaitenga njoka batoko seseniwa tiango tosome. Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu na huku Yerusalemu penye mlango wa kondoo panabilika iitwayo kwa Kiebrania Bethsaida nayo ina matao matano ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala vipofu viwete nao waliopooza wakingocha maji yachemuke kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika lile birika akayatipua maji basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutipuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa awezi muda wa miaka 18. Yesu alipomuona huyu amelala
naye akichua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokucha mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Haleluya. Abana banyasaye twasoma lya Nyasaye asema bya lero ligerelia omanene Nyasaye litukelimo yokuku Yesu Kristo nigo yarenge lituko linene Abayahudi nere Yesu akaimuka kako genda songo choria elindanya lego serekea n'abantu balia ali Yerusalemu. Ligerelia malikoni gatebira abana banyasaye inga ali Yerusalemu lituondi arengo yarenge linene elili yarenge yabekire asaba ruire bare kolentwa elinde babe kwororo abarwalita murwaire ao elinde banyale ko nyoro kugwena abana banyasaye tiyamba yasema mbiyalero abantu bakalentwa ro abange barenge birema abande barenge meuko abande barenge metino abande barwalita murwaire ao lakini egento gekongo kirane egento ngokumeria omuntu oyo makalentwa oyo tarenge kwenyara oyo renge kehoru akalentwa kabekwa seliti oliria Biblia komuroko muntu kehoru ekirare ntwabe kwaseliti boliria akamanya kobero rasi myake talimeka abana banyasaye ekirabe ro rabaminto akanyara korara karase getero kyaye arairo rategererete akanetia macharia anyare koburukaniwa Biblia yateba abana banyasaye ngangakineri yare goika amacharia umumaraika ale korugoro amanya goswasa macharime oburukania macharia omuntu ole gotangana goswasa liti boliria abana banyasaye ningare kobaga kurumaria onyora karo mugimo ogwenire ogenda kareka nsenka yaje karumo gima. Haleluya. Onekero muntu uri araira sogoro buri wa gitanda kirikaye abamwa bakamurenta buya bakamurenta amone madresse bakamwarigaria abantu narigere yo kaseke mugankora abantu abange bare irigaria kero muntu yo gitino uri wa yakara igugaria kero yo makalento kabe kugaria abamwa bakagenda kumuganyira garia baganyito yo mwaba machachi cyaburukaniwe ekero mu marayika bikonia macharia elindo muntu uri anyare ko rumaria karo mugimage ndasenka yaye. Haleluya. Lakini ngendo ko kyabana banyasaye omuntu oli akabaseri asara ine gari tiboliria ase myaka 253. Haleluya. Ekero ya ikinga kinde Yesu nere nkuimuka kara kogenda alia so muchuri Yerusalemu Yesu kirachi ko ikasaria ogo chigoeta okomanya kororo muntu olia orase ali renge orasure bolia renge Yesu kuchikomurigeria ekena karoro muntu yoiga ochandekire. Haleluya. Akamanya komuchero montoria akamanya komuboria norigetie onyare ko bomugima. Haleluya. Ekere yesari gyo montoria onyorebeire myaka 38 ara seriti boliria abana banyasaye ara ira segesero kiria abana banyasaye akoro mwobo tuko na omo baso inga maraika kirachira burukaniria macharia omontoyo motabokana bwangu akamacharime elino rumari kako gweno genda otigara karumu gima manya kweboriga no nyemba liba morentete ne tibale gocha bamubwate bamuruteri tolirime lakini go yarenge ngo muntu are kwebeka. Haleluya. Omuntu igarenge kwebeka biye komonyene bonekero muntu are kwebeka biye komonyene bonekero muntu le uchiguswene na elinda guliti olirime yamenya konyoro muntu ndo chire bwango o akeliti olirime obwani lobeiro mugima. Haleluya. Urugaria ogenda seke yaje karu mugima. Ekeren kolgari Yesu gauchigoeta akamenya kororo muntu ori karase nchereria akamenya go ikasare iga akamenya komobori ringa nerimo ine norigeti koba mugima norigetie koba mugima omuntu ori kago itabaye bono timanyeti ndati nababori ga bana banyasaye ekero muntu akobori norigeti koba mugima ine ngeregerera isi oroche no goita banga osino gwanse kuruemeka nonga gose timba tio muntu kombeka ngeregerera isi moroche ino bana banyasaye no gote banga ngeti ko no njako baninche ene agote nga ngeti ko bomugima one kero muntu lyanga kuchisabu chaye
Yesu akachikumulia singi ja chandikire kakientambe. Yesu akamanya komotebiga. Ekera motebiga akamanya komotebia. Ibogoria egesero kia ogende. Ase kinga itegegecho omuntu oli agatenena akaba omugima akaimokia egento otoro yaye agansa kogenda amalika koranga ki nigo yarenge litukelio litukolie sabato ni kindige tukwana abana banyasai ase litukolia lero nigo ndi tukwana yabo cha soro motegeli yontegere to yonigere tia sema mbialero Iyonte togo tebinga abana banyasai Yesu Kristo mwana nyasai ninga toligeretia se tolebano iga nimanyeta abaminto mbare barasinya gitari ali naritibo abaminto mbare baraseme chande menene ali naritibo abaminto mbare barasama kongwa manena abaminto ali naritibo Yesu ngo etara sema mbialero nona yoliyo minto rasinya gitari ande kwa kuro moyo ande abande bachicha bawani kubagenda kwara yo mwana ngenele gitande nsemo munya gitaro bamugweni bamusugulekera matukabera to gwena ogenda lakini aye nohora senya gitari yabwo nohora segetande kyo amo maraika taraburukania amachao eli nayo nyoro kugwena ogenda senka yao haleluya nataka kwateriga abana banyasai homo maraika rero ngo etara yo minta seme chandeli yao nero Omaraiko nyasai ngoetare asema mbia leo. Igonta ketengo tiki ngotebi asema mbia iga. Igonta ketobe ange ekero Yesu kuchigoeta elile kero Yesu jokole bikone na yonyoreka no yomobo eyo bekore kyawe konyoreka na subu mabwao. Kero wachande kila muntu kamangi. Wachande kile myaka ebere. Wachande kile myaka 30. Wachande kile myaka na narudi. Lakini tiani ngotebi asema mbia leo. Yesu niga kwanira mangana maya ekera ikaso murwairo oria tachieti gotebanga lero ngo kugweninde tachieti gotebinga lero koranda tachieti ngotenga ngo korandeke iga motebe tinorio tikobo mugima na nchimna ndabori no nyina yo mintoria oyo urasenye gitari oyo mintoria urasobura se nyumba yao oyo mintoria urasobo komuboria watemire go sugurikira wasinyirwe igonta getenko bori asema mbia lero Yesu munasareti ngo kigoetare Yesu mwana nyasai ngo kigoetare tali mechando kiwaetira abana banyasai tekumetinga mangana kiwaetira abana banyasai tekumetinga mechando kikwarorira abana banyasai tekumetinga naralia yako bwatra ninyo mwana nyasai igonta getengo tebi asema mbia lero lichibundiro rase Yesu Kristo mwana nyasai lichibundiro rase Kristo Yesu mwana nyasai ningo nalige tionyare ko mwari ninyo mwana nyasai Nigo nalige tiunyale ko mwa Kristo libakasema mbia bono na nyasao itunu mwegeni wale na chikokora mayaso bugima bwao nyasao itunu mwegeni wale na chikokurwanira yo minto nimanyete Yesu taiko gene tali kunyara Yesu ingana ndiya tali kunyara igo nataka ngote bia sema mbia bono tintege tiunyale ko kwa moyo tintege tiunyale ko bune ko moyo tintege tiunyale ko ranga te kunyare kana nigo ngote tengo ene kali ngote bia sema mbia bono na korente iro chumbe yogo semelia na korente ngali yogo semelia sema mbia bono na korente Doma ene kene na kolente ideli ngana ni kolento go semelia so mwabwao ngago chakira lere mambia bono Yesu mwana nyasaye ngochi gokora rama nene asobo mwabwao haleluya abana banyasaye nigo ntegetengo tebiga ekene Yesu mnale moyo ingana ndiyo atalikonyara liga lyo montoyo iga konyo chande kire myaka mingi omonto yobune kire ochande kirara ile galia mbaka osinyure gyagokora lakini Yesu chire neli chibu lyobogima bwaye Yesu chire neli chibu lyokugwena asobogima bwaye na inchente tengo tebi abana banyasai asema mbia bono iga enya satwa nchirto igolingane liga ingatinda getikomanya itibo kyole bono itibo kinaye kwabe kirwe abarogi bakobe kiraseli itibogete abarogi nyamisira bakobe kiraseli itibogete abantu bakubwatra ndi asegete batebirenga naye tokurwa seliti belio lakini kuna tumaini mpendwa haleluya nataka nikwambia asubuhi ya leo hakika kuna tumaini tena ogo semelin korororo ase kumwege na Kristo Yesu omonto lyekera itebera mangana ya Yesu ekere Yesu amobo lyitebera na Yesu akamanya komo tebia bobolia egesero kiao ogende aseigo egesero kia marwaire gekaera alia saraire asalenga chandegetenga kientambe alia asalenga bwatobo komwenga kientambe ekene kero Yesu chicha akaba lichibu liyeme chando yo muntulia na incha sema mbia lera abana banyasai asemo ligerete tibia mono mambia iyo ntegetogo tebiga abana banyasai Yesu no ara sema mbia bono Yesu gotare ira sora bwa soraye talimanga nana nsemo kyobu atranire talimanga nsemo kyobu atobo komu talimanga nsemo kyo chandegete talimanga nsemo kyeme chando ya
kubwatranire yonte ketengo tebi ka Yesu libaga sema mbia bono yonte ketengo tebi ngakao mwana Nyasaye libaga asobu mabwao abantu bachande kile mambia bono abande bono igani gobwati michando abande bono igani gobwatranire makomu ao abande bono igamba bwati omogoka sikinkoro cyabo asenge kinkoro cyabo cyasyono irwe namangana ali yabagoetera namangana ali bakoetera abana banyasaye abange babusyono irukinkoro cyabo abange babwati omogoko ri abande babwate nasega semambi yabono abana banyasaye ekero kwabunekira omoyo ekero wakura omoyo ande kwerusiri moyo ande kwatebi ungaye maene munoleiga ayande toko gwenda ayo minto munokoleka noleiga ekene toko nyara kowa igasore enti na chene lingana lyogo semeria asemambi yabono na chene lingana lyogo semeria ndage toko tebigo yontegere to mwana Nyasaye abege ni bonsi na batebiri asemambi yabono mwango Kristo Yesu libaga imase chinkoro chino mwango Kristo Yesu libaga imasa magimaino elina chenche magimaino ngochiko chenchara magimaino abana banyasaye haleluya togo chiko tigara mna kwarenge togo chiko mna kwarenga abana banyasaye ekerogo chiko mwa Kristo Yesu libaga ekerogo chiko mwale ni Kristo Yesu nimanye tengo chiko korara manene nimanye tengo chiko korara maya haleluya haichalisi Yesu amaliko gateba oise ko endra go chinsabwo bokwane karama ngana maya inga paade yo montoria abeiro mogimabo go iregesero kia yo se madress yaye inga lya lengeri tukolyo go sasimarie sabato haleluya imanya go kumya abanta barabwekere banyoro montoyo obo iregesero konyura iregari emyaka 38 obeiro mogima barambo yitiko ranga ki ege koneki abeire omuntu yobokire okurwa sara iraria obeiro mugima se kubeyo ale maleta se myaka 33 ngoyo mokonyire bakumye barabwe bintu bakoboringa ki ngani ngobateria ingobatiyo boliga serekerero rero tukukiri kwa boliga sero igonta ketengo tebya abana banyasaye yesekera go suboro monto yesekera kuweko montabo musibole yento kende nkena ne komolichania yendete yo komolichania nimanyete bali bakomuboria mbali banyo gusabanga ki tiganya kobera lya seri litiboliria olitigara amenya seri litiboliria olitigara abera seri litiboliria abuna obale kumubolinga ningwa watebya lakini gentu gekongokia omuntu oli akamenya gokwana iga ero yo nkola ko bomogima nero ntebya mbogo lyegesere keiga haleluya ero yo nkola ko bomogima nero ntebya mbogo lyegesere keiga oyo muntu ne ekero tegererete ekero kwa monyorre Kristo Yesu ekero Yesu agokonyire ekero gotere gotenga ekero gotuma ekero waka chinkobi abana barabolinga chinkobi ni cyakyo waka abande barabuli chinkobi ni chingonya waka nasenge ncho oyo kwanyorire ime yawo ni garo manene nere Kristo Yesu asenge ncho oyo soire ime yawo nero chenchiro buguma bwawo okogero waka chinkobi haleluya nakiye ko goteba ngo manene Yesu abakwe ege ko ronite yobwante ko bakwa utatika Kristo Yesu umwana Nyasaye onite yobwante ko egwo bonene utatika Kristo Yesu umwana Nyasaye bono muntu uri akamenya ko batebiga inche oyo nkora ko bomugima yani ngete ngo kingelinga onyero muntu yetinya kumanyanga ningo mukora ko bomugima lakini erege ntakumeti ngelinga ki na abeira emyaka 33 lakini lero na abeira umugima na nchete tengo tebiga abana banyasaye Nyasaye oito na Yesu Kristo ngochi gokora baramangana maya asemambi ya lero ngochi gokora barebi gintebigeni asobogima bwao nonye gwachande kiralioroche elinde abande bago itomoyo bago tebinga gakino toboye gakia igano nyare ndoche ibintu byabere bikomu ndoche ibintu byakongire gaki ebintu to nyara igonta getengo tebiga amariga kaligo twagukona segetabu etabu kya mwina ali kya aba Filipi kaligo tebanga nigonko nyare ebintu byonse aso lyo kombeka chinguru igongo kole bintu byonsi aso lyo kombeka chinguru igase igabana banyasaye biri bitali ko nyare kanase mwanya bantu biri mwanya bantu atali ko nyara
Yesu Kristo nwale elina nyale gokora yaramaya. Yesu Kristo nwale anyale gokora manene. Yesu Kristo nwale anyale gokorwanirira. Goikanyale gokonya. Goikanyale gokobwanirira. Goikanyale gokoimukia abana banyasaye. Goikakobeke chinguru amaene. Ase chinguru kitayo. Goika Yesu Kristo akobeke chinguru. Goika Yesu Kristo akobwato koboko asenge ncho kwa moyo libaga imaso bwabo. Asenge mambi yabona abana banyasaye. Igote ko batigero uchumbe ngine neiga inganeli omuntu yo iga ekera cyande kasemya kemenge nabeko nyarekana abamino mbatige to kubwata nabeko nyarekana abamino nabakolire tigari neme chando yawo nabeko nyarekana abamino mbatige kubwata sia so kungo boli na barobo nabeko nyarekana nona abayigoli bawo mbakubwata sia nabeko nyarekana bamura bamino dibago bwata seme chandeli yawo nero lakini tigango tebiga ekera onkolire omuntu olia aba echami yaje ko yamugogoretie ekamuire kamobeka ali kamotereko ekagenda lakini asebire bibyonsi korwe myaka imwako mutangani umwako kabera ke myaka 33 omuntu yare garia bonege ntuko kuminkari ngaki nonyine kabera ko mone ndagira bako mone ndagira ondita yore ko tegerera orate ataemu aligere lyara muno wareka munacha murabugani amache kwa mutubuto ko chimaria murutime ari yarabwe ine aye igonte tengo tebiga nonyine abamino bali muri na barabugo nabego ikase bakoligereti nabego ikase bakogwanetia yatali amaya nabego ikabakogwanetia yatali amaya lakini ndagetengo tebya sema mbiye twa ikira abana banyasaye lingana litwa somira sema mbiye bono Yesu ngo kigoetale nonye na ali ase kikanisa nonye ne kikanisa yabe litibo Bwana Yesu asifiwe yabe litibo egekogera abantu no bareme barwalete bare birema barwalete bara magata barwalete bare metino barwalete bare chinchira aho no bare ebrike yimi ko seliti berime ye kanisa no bare liti berime ye kanisa lakini mbamuga netie Yesu lero Yesu ngo kigoetale ine ingo gosago kikogwenya haleluya lero gosengo Yesu ngo kikogwenya sema mbiyabona lero ningo Yesu ngo kikogwenya igontegete ekengo kikokora onyale kwimukyo ko kwangu kikoboria ekere Yesu ngo kigoeta ko buramo areka burukani ya mache ekere tu aburukani ya macha haleluya ibani yasaye amache na nje ninjo mu mareka nguburukani ringaneli bono ono nkoli burukani ringaneli ori tegerero ligubuya ekero ko tegerero ko ligubuya abana banyasaye igontagete naje bwebeke yange ekera mache to kubugani to nguburukani ngokora amache ko kikotegererari amache ko kikotegererari kango chikobori ngaine ningori otagetenerero amwe Yesu libaga ndo ndiko manyangaye uyo tini kiore tinda ndiko manyangaye tini kyogoche lakini Yesu monta atagete Yesu atagete monta mutamere Yesu taliyo mutini gete ngochi yaya Yesu nigago tagete ayemunorigo Yesu na yali getie ayemunorigo Yesu na yatagete ayemunorigo bono bango chikokwana nyuma yo kuburukania amachaya nelinganeli elinga ngokwana asema mbia bono linga lingasene korandia asema mbia bono aina amache nkoburukania haleluya Yesu ngo chare anyale goeta segatigati yaitu Yesu ngo chare aita ita segati ino wasika mabu Yesu ngo chare aita ite mabu ine gokobori ara asema mbia bono nori gati ko bamogima kosogo chake bitamiro njo manyete ka kibono timanyeti ka kibono ndo chenga tinda korera nabuya ndo chenga tinda renta tata nyumba ndo chenga tinda kolekena keria nabyo gwanza gotwara abana banyasaye talikero kikyo gwanza gotwara ekero Yesu kigoeta ekero Yesu kigoeta abana banyasaye igontage tengo tebiga sema mbia lero igontage tengo tebiga Yesu bago kigoeta igona aligetie onyale komanyiga onyale kwa Yesu libaga asubugima bwao onyale ko muharigania Kristo Yesu asema mbia lero nege nirenga asema mbie nasabira sebire biga nasabire ngabana banyasaye bono bango cyo kwalinga neliga ochigo sabatole elinde toma Yesu libaga kai Yesu libaga asobugima bwao to basa otalera kende yonsi oyo linya gitari oyo rasenka naomba libona se kanisa Yesu ngo kigoetale ekera ngo kigoete nigalige tyo muntu yomo tabwene tibali bonsi balengalia iga wene tyo muntu yomo na ntete wote asema mbia bono Yesu na yakoliya ayebye ko monyene Yesu talikoli yomo ganda Yesu talikoli yabange
Yesu niga akori yo muntu yomo na yori atageterera umere ayori gwachandekire emyaka emenge ayori gwachandekire asebire bitambe ayori gwaeteire mechande emenge Yesu na yakuboria no tegete konyoro bokonyi asema byalero motebi na incho monene ndeti nyoro bokonyi asema byalero aseiga abana banyasaye na tebira asema byiga na tebira ni yasekiria etire naye tolitiga naye kene mwaria ni Kristo Yesu naye kene mwanje Kristo Yesu naye mwa Yesu ribaga imaso bugima bwao tago kongia nkoro yao mwanjire Yesu asoho mu bwao kai Yesu ribaga atare imaso mu bwao guchakira bono na kogenderera asiga abana banyasaye ngokorande asebire biga ingoteba iga ariga ni Kristo Yesu Yesu ne lichibu yakira lingana ekereme chando yago unchukaranire ekera makongo ako unchukaranire ligere li Yesu Kristo nere lichibu yakireme chando nere lichibu ya makongo 11 asega sema byalero bali mundigeretie na balia mwantegereire tigamba aliganie nane ntebenga musiseniwe kangu kigosaba sikinga kikiga andonse asore bone gasema byabona ande kene ni goru wali tasinya getari ande ni goigwe tonwiro gwatiwa ande ni gogwate mechando ao ntegetengo tenga Yesu mwana nyasaye asema mbiyabono ngokigokorale amaya asema mbiyabono Yesu Kristo ngokikorale kanale asobo bwao ntegetubwegene ango kigosaba sebire biga tali mangana muchando kikubwatira netie tali mangana mboko nkyo bwate igo ntegete mosemeli Kristo Yesu kai Yesu libaga mosemeli Kristo Yesu kango kigosaba nimatengo mwana nyasaye nali ne chinguru cyokobuna keremeika na kera chinguru na kerebirecha no buyo nyasaye bunyaka botu sana tigango twegene tusabe asingi jokora amarandia yemambya lero tiangu tusabe. Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye uishie milele ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo Mungu na Baba Mungu ambaye uishie milele ninakuinua ninakutukuza Ebeneza ninasema ni asante kwa sababu ya fadhili zako asante kwa ajili umenipa kibali Jehova asante kwa sababu umeninengenezea Bwana asante kwa sababu ya watazamaji na wasikilizaji wote ambao Bwana umewapa kibali asubuhi ya leo Bwana ambao ulioniwezesha Jehova nikafika asubuhi ya leo nikafika katika studio Mungu wa majeshi Baba ninakuinua kwa sababu ya wema wako asante kwa sababu kwa ajili ya neno ambalo nimelizungumza katika studio mfalme Baba tazama nimenena pamoja na wagonjwa nimenena pamoja na wale walio na shida mbalimbali nimenena pamoja na wale ambao wamefinywa katika hali mbaya Mungu ngoitoshie milele Baba kila mmoja namleta mikononi mwako na leta yule mgonjwa mikononi mwako ninamkabidhi mikononi mwako Baba ninaomba ukanyoshe mkono wako ili ukapate kuponya yule mgonjwa Baba akiwa pale katika kitandani cha hospitali akiwa kitandani pale katika nyumbani Baba tazama kila magonjwa ambayo yanawakandamisha Baba nami nimesimama kinyume na kila magonjwa kila hali yoyote ambayo walio nayo Baba nimesimama kinyume asubuhi ya leo ninapinga kila ngome zote ninaamisa kila nguvu zote za giza ninakatanisha kila mipango ya kishetani ninaharibu na kupomoa kila kazi za giza ninapomoa magonjwa na maradhi yote yakapate kutoka katika jina la Yesu na achilia damu ya mwana wa Yesu Kristo ikapate kushuka na kutenda mema damu ya Yesu Kristo ikapate kutenda mema wale wote ambao wamefungwa kwa njia nyingi Bwana asubuhi ya leo ninawaombea ninawakabidhi mikononi mwako ukapate kuwaachilia ukapate kuwafungua wale ambao wamefungwa wafungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Baba ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na asabire nyasaye onyale gukora ya asinginchi abana bawo baruwanire nyasaye baruwarite bararama abero monene seseni bonsi omonene seni abatigeri bonsi seni omonene abatereri bonsi abategerera sema byabono monene korama ya asamagimabo egekogera inumuya nimya manyinga Kristo Yesu oyoro mutoli na asabire amono kwegena amen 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 Amen. Sana pastor. Amen. Kabisa.